Суанты Валерийы спектакль «Парфюмер» равдисдзысты 6-ӕм, 8-ӕм ӕмӕ 9 мартъийы. Билеттӕ ныридӕгӕн ис балхӕнӕн музыкалон театры кассӕйы кӕнӕ онлайн хуызы. Спектаклы режиссеры ныхӕстӕм гӕсгӕ Гергиты Валерийы фӕрцы фадат фӕзынд егъау проект аразын. Сфӕлдыстадон къордимӕ кусы дӕсны нывгӕнӕг Найфонты Давид. Аивадон разамонӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ йӕ куыст зоны иттӕг хорз. Мариинаг театры филиалы Суанты Валерийӕн «Парфюмер» у йӕ дыккаг ӕвӕрд спектакль. 2008 азы аивадуарзджыты размӕ рахаста балет «Портрет Дариана Грея».